Wid i ɣ-d-yettwalin anda ma tellam, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Aql-aɣ d Lḥaǧ Racid, limam n lǧameɛ n tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, i ɣ-d-yettaken nnaṣayeḥ ɣef ddin, ɣef ddunit, amek ilaq ad nelḥu, ad s-nili d lmezwer. Lɛeslama-k a Lḥaǧ Racid. Allah yesselmek, ɛeslama-k kamel i yigad i ɣ-d-yettwalin. Lḥaǧ Racid, akken teẓriḍ, abrid iɛeddan, donc, newwi-d ɣef Remḍan, bmeɛna n ṣṣiyam, anda i d-tjawbeḍ, twellheḍ-aɣ-id. Tura bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef bnadem, ladɣa ineslem i yuẓamen, amek ilaq ad yili ssuluk-ines di Remḍan, ladɣa di Remḍan, u ticki ara yuẓum diɣenni ussan nniḍen. D acu i tettwaliḍ ɣer temsalt-akini? Amek ilaq ad d-yili akkit wayakini? بسم الله الرحمن الرحيم. Lɛebd anuẓam d lɛebd yesɛan rraqaba gar-as akked Ṛebbi ɛezza wa jall. Lɛebd mi ara yuẓum, tamezwarut ilaq ad yuẓum s nniya n ṭṭaɛa n Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ṣafi, mi ara yuẓum, ad yili yesɛa nnacaṭ. Ad nefhem, i Remḍan mačči d ccehr n yiḍes, mačči d ccehr n tfinyent, mačči d ccehr gar ay négliger, gar ay yeǧǧ bnadem lwaǧibat-ines, ama gar-as d Ṛebbi, ama gar-as d lɛibad n la société wukud yettɛici. Ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iferḍ-d Ṛebbi ɛezza wa jalla fell-as lǧihad. Ṛṛaya n taɛellamt n lǧihad i Ramaḍan. Llan tteffɣen ṣṣaḥaba i Ramaḍan, ǧǧahaden. Lida nekni ilaq ad d-yawi nniya bnadem anuẓam belli i Remḍan ittḍaɛaf Ṛebbi ɛezza wa jalla lḥasanat. Ma tẓulleḍ, ad k-ifk Ṛebbi yiwet tẓallit, laǧer fell-as 70 iberdan, tagi d lfariḍa. U Ṛebbi ad k-iḍaɛef laǧer. Ma tẓulleḍ nnafila, iǧɛel Ṛebbi laǧer n nnafila tusawi laǧer n lferḍ fi Ramaḍan. Idan, gar-ak d Ṛebbi ɛezza wa jalla, ilaq ad tesɛuḍ nnacaṭ, ilaq ad tesɛuḍ, ad tbeggseḍ i Ramaḍan i wakken ad d-tmegreḍ lḥasanat. Gar-ak akked lɛibad nniḍen, mi ara yuẓum bnadem, ilaq ad yili yesɛa yiwet ddaraǧa ɛlayen n laxlaq. Yewweḍ ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d: mi ara k-id-yadu yiwen, ad k-id-irgem, neɣ ad k-id-yini yir awal, neɣ ad truḥeḍ ad d-teqḍuḍ, ad temxaṣamem awal neɣ sin, yenna-d lɛebd anuẓam ilaq ad irfed iman-is i laxlaq-ines, ur s-yettarra ara i lɛebd-nni, ad s-yini: nekkini uẓameɣ, ad ḥafḍeɣ ɣef Remḍan-inu. Lmeɛna-ines, mi ara yuẓum bnadem, lɛalaqa gar-ak d Ṛebbi ɛezza wa jalla ad tennerni, lɛalaqa gar-ak akked lɛibad wukud txeddmeḍ i la société ad tetḥessen, lmerdud-inek n lxedma, n la mission-inek, acu txeddmeḍ, ilaq ad tili ɛlayet. Nekni nettwali i la société-nneɣ, mi ara d-yaweḍ ccehr n Remḍan, lɛibad kamel tenɣa-ten tfinyent, ur ttekkaren ara, ma iruḥ ad isɣer, ur yesɣer ara mliḥ, acuɣer? Ad k-yini d Remḍan. Ma iruḥ ad ixdem, ad ittaker tisaɛtin. Ma iruḥ ar ttiǧara, ad tafeḍ ad yesteɛmil lḥiyel. Lɛebd anuẓam ilaq ad yili yesɛa ṣṣidq, ilaq ad yili yesɛa tidet. Deg wacu? Deg lxedma-nni i ixeddem, ad tt-ixdem ṣṣfa, u ad tt-ixdem akter n wasmi akkenni i yella di lefḍar, i wakken ad ifreḥ s lfariḍa-agi i d-ifka Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla fell-as. Yetteɛǧab-iyi daymen wawal n Lunis Ayt Mengellat, imi d-iqqar: argaz ma txuṣṣ-it tidet, ula s-id-yexdem limin. Ma ur yesɛi ara lɛebd tidet i lxedma-ines, i les comportements-ines, i lɛalaqa-ines, lixlaṣ gar-as d Ṛebbi ɛezza wa jalla, ula i s-id-yexdem ara limin i wakken-nni ad iberrer ayagi ixeddem ama lɛebd ama Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella. Iqqar-ak lbaz ur nezdiɣ adrar, d afrux kan i d as-semmin. Aɛeqqa teǧǧa tirect, i lmal kan umi t-ttawin. Ṣafi Ṛebbi ibɣa ssulukiyat-nneɣ, laxlaq-nneɣ, le degré, les comportements-nneɣ i Ramaḍan, ilaq ad ilin à la hauteur, ad nili c'est une société ixeddmen, c'est une société gi tettazzal tidi. Qqaren-as s teqbaylit, win yebɣan ad yečč tamemt d wudi, ad s-qqaren medden a sidi, ilaq ad yecrew tidi. U lɛebd scientifiquement beyynen-d lɛebd mi ara yuẓam, imir i yesɛu nnacaṭ, imir i yesɛu lqewwa, ilaq lɛebd kan ad yesɛu nniya, ad d-isuffeɣ nnacaṭ-nni, ad d-isuffeɣ lqewwa-nni deg-s, Ṛebbi sebḥanu ad s-id-yefk ttewfiq, Ṛebbi sebḥanu ad s-id-yefk ṛṛeḥma, wa t-iweffeq ar wayen i ilaq ad yexdem, ad d-yefk udem lɛali i lɛebd amaziɣ, aqbayli, aḥurri, ineslem. Ǧǧiɣ-awen-id lehna d talwit. بارك الله فيك، Lḥaǧ Racid, ccix-nneɣ. Bɣiɣ akken nwulef ad smektiɣ belli tzemrem ad testeqsim Lḥaǧ Racid s ttawil n internet, ama i la vidéo-yakini i d-tettwalim, deg winnat, i les commentaires, ad testeqsim, nekkni ad s-nessiweḍ asteqsi, wakken i d-iǧaweb ɣef wayen tebɣam ad testeqsim. Tzemrem diɣen ad aɣ-id-tessiwlem s ttawil n tilifun ar 07 72 13 88 88, dinna ad s-nessiweḍ diɣenni asteqsi-nwen, netta ad ken-id-iǧaweb. Voilà, neǧǧa-wen lxir d lehna, neǧǧa-ken di lxir d lehna, ar timlilit.